كانت Ass amezwaru mi d-usiɣ ɣer dagi, wwḍeɣ-d ɣef 3 n ṣṣbeḥ. Ttnadiɣ ɣef umkan anda ara ddariɣ, axaṭer yella usemmiḍ. Amkan-agi ufiɣ-t-id yexla, ulac deg-s yiwen, siwa ṭṭlam akked usemmiḍ. حد هنا ساعات، مش كما تو. Ini-yi-d, a Musa, amek armi teǧǧiḍ Tunes, tamurt deg wadeg yella yiṭij, lebḥer, tesɛa lerbayeḥ yeqwan, kulci yecbeḥ deg-s, tusiḍ-d ar dagi, ar tmurt-agi deg wadeg yella usemmiḍ d udfel? Tunes d tamurt yelhan, meɛna tewɛer deg-s temɛict. Si zik nettxemmim ad nekcem ɣer l'Europe, neḍmeɛ ahat ad tbeddel fell-aɣ teswiɛt. Safi ula di Tunes yella uxemmem-agi. D tidet, usiɣ-d ɣer Fransa, qqimeɣ 2 iseggasen di Paris. Qqareɣ di tesdawit, meɛna ur sɛiɣ ara lemɛawna n ddula swayes ara xellṣeɣ leqraya. Ɣef wayagi i iḥettem fell-i lḥal ad txedmeḍ. Xeddmeɣ deg yiḍ di restaurant, ssirideɣ iḍebsiyen. Ɣliɣ-d di yir teswiɛt, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ leqraya. Uɣaleɣ xemmemeɣ, usiɣ-d ɣer la Suède, axaṭer sliɣ belli d tamurt deg teshel temɛict. خاطر سمعت على السويد فيها ظروف أحسن والعيشة أسهل وإلى آخره. Ahat testeqsaḍ ihi ɣef tmurt-agi, amek texdem, anda i tella? Steqsaɣ fell-as. Kemmleɣ kra n lweqt di tesdawit n Paris, imiren ruḥeɣ-d ɣer Tusiḍ-d ar dagi ar Stockholm. Stockholm. امشي بشوية. Safi, d wagi i d amkan-nni uɣur i d-tewwḍeḍ deg yiḍ, ya? هذا هو المكان اللي Ɣer wemkan-agi i d-wwḍeɣ deg yiḍ. Ur yeɛmir ara akkagi, ufiɣ-t-id ixla. Imi d-tewwḍeḍ ar dagi, teẓriḍ belli amkan-agi d ssuq? Ala, ufiɣ-t-id d azniq. Ur ẓriɣ ara belli d ssuq. Axaṭer deg yiḍ i d-wwḍeɣ ɣer dagi. Ur d-ufiɣ acemma deg wayen akka tettwaliḍ. Ɣef acḥal ssaɛa i d-tewwḍeḍ ar dagi? Ad tili leǧwahi n 2 neɣ n 3 n ṣṣbeḥ. Acḥal i kkiɣ ttnadiɣ amkan anda ara ddariɣ. Di lweqt-nni tella d tafsut neɣ d... Ih, deg waggur yella usemmiḍ imiren, ih. Mazal yella usemmiḍ. Lliɣ ttnadiɣ amkan anda ara sɛeddiɣ iḍ. Ɣliɣ-d deg umkan-agi, ur d-ufiɣ deg-s acemma, siwa ṭṭlam akked usemmiḍ. Ulac ula yiwen dagi. I yiḍ-nni, dagi i t-tesɛeddaḍ, di berra? Armi d ṣṣbeḥ? Ala, mačči dagi i nsiɣ. Ɣef 3 n ṣṣbeḥ, walaɣ yiwet n temɣart ar wemkan-inna, meqqret aṭas di leɛmer. Twalaḍ, ah? I temɣart-agi weḥd-s i tt-tufiḍ dagi di berra? D ayen yessewhamen. Weḥd-s i d-tezger, tleḥḥu-d abrid abrid. Ruḥeɣ ɣur-s ad tt-steqsiɣ i wakken ad yi-d-tmel amkan anda ara nseɣ. Axaṭer ur ssineɣ ula yiwen dagi, yerna ur sɛiɣ ara idrimen. Steqsaɣ-tt s teglizit, wehmeɣ amek i yi-d-tefhem temɣart am tinna mi s-nniɣ s teglizit: "Mel-iyi-d amkan anda ara nseɣ." Tenna-yi-d: "Ruḥ tbeɛ abrid-agi, ad tawḍeḍ ɣer tewwurt n numru 27. Sṭebṭeb, ahat ad k-d-ldin." Tefka-yak-d ula d nimru n tewwurt, ah? Tefka-yi-d isem n ubrid akked numru n tewwurt. Tenna-yi-d: "Jerreb zzher-ik." I mazal tecfiḍ ɣef umkan-agi, ah? Ih, cfiɣ fell-as. D lmuḥal ad ttuɣ ayen ibeddlen tudert-iw. Ur zmireɣ ara ad ttuɣ ayagi. D lmuḥal. Ah, d tidet. Nezmer ad nruḥ ad nwali amkan-agi? Yerbeḥ. هذا يا سيدي Hatah. D wagi i d amkan-nni i d-temla temɣart-nni. Tura ibeddel cwiya, axaṭer zik llant ddruj yettawin syagi alamma d asawen. Ad tkecmeḍ kan, ad tkecmeḍ kan, ad taliḍ d asawen. Meɛna tura atan ulac icbeɛ. Meɛna tura kullec ibeddel deg uxxam-agi. Mačči akkagi i t-id-ufiɣ, aṭas i ibeddlen deg-s. Nezmer ad nruḥ nwali? Lḥu. كانت هنا بقعة، قاعة انتظار. Zik, amkan-agi d taxxamt anda steṛḥiben s lɣaci. Deg-s ara ttɣiman. Nekk ḥesbeɣ-t d l'hôtel. Meɛna uɣaleɣ faqeɣ belli mačči d l'hôtel. Qqimeɣ di texxamt-agi iḍ kamel ɣef ukersi. Qqimeɣ akkenni almi d ṣṣbeḥ. Almi d ṣṣbeḥ? Ih, almi yuli wass. I umbeɛd, la win d-yusan ar ɣur-k, neɣ la win... Almi d ṣṣbeḥ i d-yusa ɣur-i yiwen umeṛṛuki. D ameṛṛuki, eh? Islem-d fell-i s taɛrabt, yenna-yi-d: "Mreḥba yes-k." Uqbel ad nmesteqsi, nniɣ-as: "D acu-t wexxam-agi deg lliɣ?" Yenna-yi-d: "Aql-ik deg wexxam anda ttnejmaɛen imasiḥiyen." L'église? Yenna-yi-d: "Aql-ak di l'église." Wehmeɣ, axaṭer ur d-walaɣ ara ṣṣalib neɣ ayen ara d-ibeggnen belli axxam-agi d l'église. Ur d-iwiḍ ara s lexbar. Ur walaɣ ara llan deg-s yemdanen yelsan ijellaben-nni swayes ttẓallan neɣ lmeṣnuɛat. Lemmer i d-walaɣ ṣṣalib si lbeɛd, tili ad beddleɣ abrid. Ur d-keččmeɣ ara. Ur d-tkeččmeḍ ara. Nekkini d ineslem, ur ilaq ara ad kecmeɣ ar l'église. D lmuḥal. Ur tesɛi ara lebyan swayes ara ttɛeqqleɣ belli Alammi i d-yusa umeṛṛuki-nni ṣṣbeḥ i k-d-yenna belli aql-ik di l'église. Yenna-yi-d: "Aql-ak di l'église." D acu i s-tenniḍ? Nniɣ-as: "I kečč d acu txeddmeḍ deg umkan am wagi?" D win tura. Yenna-yi-d: "Nekk d amasiḥi, xeddmeɣ di l'église-agi." Iɣaḍ-iyi lḥal aṭas. Terfiḍ fell-as. Nniɣ-as: "Kečč txedɛeḍ ddin n lislam, txedɛeḍ lluɣa-nneɣ, tuɣaleḍ d akafriw." D akafriw. Meɛna netta yewseɛ wul-is, ur yi-d-yerri ara s leḥmeq. Yenna-yi-d: "Mreḥba yes-k, qqim dagi ɣur-neɣ, ad tissineḍ d acu i d Lmasiḥ. Ma teqqimeḍ yid-neɣ, ad tissineḍ abrid n Lmasiḥ." Bdiɣ smektayeɣ-d ayen akk ssneɣ ɣef Lmasiḥ. Nnan-iyi-d belli Linǧil yettuḥerref. Nniɣ-as ad farṣeɣ taswiɛt meqqar ad ɣreɣ Linǧil, axaṭer di tmurt-iw, ɣef wakken i ɣ-d-ḥkan, nnan-d belli yettuḥerref. D tidet, nesla akk s Linǧil yettuḥerref. Yenna-yi-d: "Rwaḥ ad teɣreḍ Linǧil." Yewwi-d yid-s yiwet n tektabt, nekk ɣileɣ ad tt-afeɣ tura s teglizit neɣ s tefransist, axaṭer leɛmer sliɣ yella Linǧil s taɛrabt. Mi bdiɣ qqareɣ taktabt-nni i wakken ad ẓreɣ anda yettuḥerref, ufiɣ deg-s ayen i yi-ɛeǧben, ufiɣ deg-s imeslayen i yi-swehmen. Ih, d acu i k-iɛeǧben ihi deg-s? Ufiɣ belli Lmasiḥ ulac amdan yellan am netta. Ẓriɣ amek i d-ilul s Ṛṛuḥ n Ṛebbi, amek yelḥa akked lɣaci, amek yettɛawan imdanen, yesseḥla imuḍan, yessekker-d lmegtin, d wayen akk nniḍen. Teɛǧeb-iyi mliḥ ṭṭbiɛa n Sidna Ɛisa. Usiɣ-d ɣer wemkan-agi, ɣriɣ Linǧil s taɛrabt, ẓriɣ amek llan imasiḥiyen di legliz, walaɣ llebsa-nsen akked leɛwayed-nsen. Ur tenwiḍ ara akka i texdem legliz? Ahat twehmeḍ. Tḥeqqeɣ belli d legliz. Ufiɣ yella lxilaf ameqqran gar wayen iwumi sliɣ d wayen ttwaliɣ. Ayagi ixleq-d deg-i lḥir. Ttnadiɣ ad fehmeɣ akteṛ d acu-t lxilaf-agi yellan, i wakken ad issineɣ d acu i yesselmad Linǧil ɣef Ɛisa Lmasiḥ. Bdiɣ qqareɣ, yerna steqsayeɣ ameṛṛuki-nni i wakken ad yi-d-yessefhem mliḥ ayen yellan di Linǧil. Ahat ɛeǧben-ak imeslayen-is. Ufiɣ ayen akk i yi-d-yenna d tidet. Teɛǧeb-iyi mliḥ daɣen tudert n imasiḥiyen-nni i d-yettasen ɣer legliz. Walaɣ d acu n lmaḥibba yellan wagar-asen. Twehmeḍ ahat mi teẓriḍ belli llan waɛraben d imasiḥiyen? D tidet, wehmeɣ. Di tazwara rfiɣ fell-asen, meɛna uɣaleɣ fehmeɣ. Ḥeḍreɣ akked yimdanen-agi di temliliyin-nsen, ḥekkun-d amek ibeddel Lmasiḥ tudert-nsen. Nekkini ur ẓriɣ ara ayagi. Yella yiwen yettkeyyif la drogue acḥal iseggasen. Asmi yumen s Lmasiḥ, tbeddel merra tudert-is. Yiwen d asekran, wayeḍ d aqettal, yal yiwen deg-sen yettcehhid-d d acu i yexdem Lmasiḥ di tudert-is. Luleɣ-d d ineslem, umneɣ s Ṛebbi akked lanbeyya. Meɛna ur ḥusseɣ ara yella yid-i Ṛebbi swayes ttamneɣ asmi lliɣ di tmurt-iw. Ttagadeɣ Ṛebbi, ttagadeɣ ass n lḥisab. Axaṭer am nekk am yilmeẓyen merra, nedneb, nessexṣar. Ulac amdan ur nexdim ara ayen n diri. Neẓra yakk belli ad d-yas wass deg ara nxelleṣ ɣef ddnubat-nneɣ. Ih, yerna keččini mi twalaḍ amek ttɛicin imasiḥiyen, yerna teɣriḍ Linǧil, twalaḍ udem amaynut ɣef liman di Lmasiḥ. S tidet, ufiɣ di Linǧil belli imdanen merra d imednuben akk i yellan zdat Ṛebbi. I d acu mu teqqareḍ ddnub? Yeɛni nebɛed akk ɣef Ṛebbi, neɣli merra di leḥṛam, imdanen akk xedmen ayen n diri. Lameɛna llan wid yettuẓumen, yettẓallan, yumnen s Ṛebbi, ur neqqen, ur zennun, neɣ d acu tenniḍ? Yella wayagi, meɛna deg yiman-nneɣ llant leḥwayeǧ ur d-nban ara. Nekni s yimdanen akk nesɛa ixemmimen n diri. Nekkini ad ḥemdeɣ Ṛebbi i d-yefkan ṛṛeḥma-s, ibeddel tudert-iw s liman di Lmasiḥ. Ufiɣ belli Sidi Ṛebbi iẓra imdanen merra d imednuben, beɛden akk fell-as. Ɣef wayagi i d-iceggeɛ Lmasiḥ ad yemmet fell-aneɣ i wakken ad yeqbel kra n win yumnen yis. Ayagi yerra-d deg-i asirem. Ithedden wul-iw imi zemreɣ ad ttekleɣ ɣef Ṛebbi, ad qerrbeɣ ɣur-s mebla tugdi. Umneɣ belli nekkini d amednub i lliɣ, ɣef wakken yura di Linǧil, Sidi Ṛebbi iɛeffu s lmut n Lmasiḥ, i d-yefka d asfel ɣef ddnubat n yemdanen merra. D ayagi i d-yerran deg-i asirem d lferḥ, yekkes wugur yellan deg wul-iw akked taɛkumt yellan fell-i. I keččini, amek tesɛiḍ tteḥqiq belli yekkes-ak akk tiɛekmin, yekkes-ak akk iɣeblan yellan di tudert-ik merra? Ad k-iniɣ tidet, lecɣal yeɛnan ṛṛuḥ, zdaxel-is yettḥussu umdan. Mačči d ayen ara d-yessefhem s yimeslayen. Ayagi d liman, d ayen i ttḥussuɣ nekkini. Ẓriɣ iman-iw amek lliɣ zik, meɛna seg wasmi umneɣ s Lmasiḥ, aṭas n leḥwayeǧ i ibeddlen deg-i. Tura tḥeqqeɣ belli d Lmasiḥ i yettɛassan fell-i. Zemreɣ ad d-iniɣ daymen yettili yid-i. Amek yeɛni ayagi? Lmeɛna-ines, seg wasmi umneɣ s Lmasiḥ, yal ass yettili yid-i. Yettili yid-i axaṭer umneɣ s wayen yettwaketben di Linǧil, belli Lmasiḥ asmi yemmut ɣef ṣṣalib, ɣef ddemma n yemdanen, yettwamḍel, ass wis tlata yeḥya-d. Tura yettili d wid merra yumnen yes, ideɛɛun ɣur-s. Netta mazal-it yedder. Taẓallit-iw n yal ass ɣer Lmasiḥ, deɛɛuɣ ɣur-s, netta yellan d lḥey, yettili yid-i daɣen nekk yellan ddreɣ. Ihi, ayen akka akk yeḍran akk yid-k merra, dagi i yebda. S tidet, deg umkan-agi i tebda tudert-iw tajdiṭ akked Lmasiḥ, deg useggas n 1974. Mel-iyi-d, a Musa a gma, mi d-tusiḍ si Tunes ɣer tmurt n la Suède, amek tufiḍ tamurt-agi? Amek tufiḍ imezdaɣ-is? Amek twalaḍ? Ufiɣ lɛeqliya-nsen akked leɛwayed-nsen mxalafent aṭas ɣef tid yellan di tmurt-iw. Ula d asemmiḍ n dagi izad. Ma d imezdaɣ-is di tazwara, ad tɣileḍ ur ttxalaḍen ara. Semmer ad ten-tissineḍ mliḥ, ad ten-tafeḍ d imdanen lɛali. Nekkini bdiɣ ttxalaḍeɣ-ten cwiya cwiya, ufiɣ-ten tturebban akken ilaq. Di tazwara bdiɣ ḥeffḍeɣ tameslayt-nsen. Acḥal i teɣriḍ i wakken tlemdeḍ lluɣa-agi? Ala, di legliz i ḥeffḍeɣ tameslayt-nsen mi lliɣ xeddmeɣ yid-sen. Heddreɣ yid-sen cwiya cwiya almi tt-ssneɣ. Tewɛer cwiya tutlayt-nsen? Meɛna mi sɛeddaɣ aseggas neɣ sin yid-sen, uɣaleɣ ssneɣ-tt mliḥ. Mi ɣef tessneḍ tameslayt-nsen, ad tkecmeḍ gar-asen, ad ten-txalḍeḍ, ad tissineḍ leɛwayed-nsen. Asmi d-tusiḍ, temlaleḍ-d uguren? D tidet, llan wuguren. Uɣaleɣ d aɣrib, ulac tanezduɣt, ula d lmakla-nsen temxalaf aṭas ɣef lmakla-nneɣ. Waqila txuṣṣ-ik lhrisa. Dagi ur ufiɣ ara hlisa. Meɛna mi twulfeḍ lmakla-nsen, ad tuɣal ad k-teɛǧeb. Tamurt-agi semmḍet di ccetwa. Nekkini usiɣ-d si lǧiha usammer n Tunes, ur nnumeɣ ara d usemmiḍ am wagi. Kullec d acebḥan, d adfel yakk-nni, ha? Ih, akka. Dagi aql-ik tettwaliḍ yella udfel, yerna mazal ad d-iwet. Tella ssraya n ugellid dagi deg yexxamen-agi? Ssraya n ugellid di lǧiha-ina i tella. Ah, d wadi. Twalaḍ axxam-ina yettwaxedmen carré. Ah, d wadi, atan nettwali l'église. Ih, llant les églises akked wasif-agi. Di ccetwa ttuɣalen waman-is d agris. Leḥḥun fell-as lɣaci? Leḥḥun fell-as lɣaci. Meɛna deg unebdu nettwali kullec d azegzaw. Ad k-iniɣ tidet, d asif-agi i yi-iɛeǧben mliḥ dagi di Stockholm. Axaṭer yelha lḥal deg unebdu, kullec d azedgan. Ameɛna dagi semmeḍ lḥal di tmurt-agi. Yerna akka ttwaliɣ keččini aql-ik twalfeḍ asemmiḍ-agi ahat, neɣ ala? Wulfeɣ-t. Ttlusuɣ llebsa yeḥman, yerna ur ttɣimiɣ ara deg yiwen wemkan, leḥḥuɣ aṭas. Nnan-iyi-d daɣen belli di tmurt-agi wezzilit mliḥ wussan di ccetwa. Alamma d 9 n ṣṣbeḥ i d-tban tafat n wass. تقريبا مع 9 الصباح. في الشتاء النهار قصير. Di ccetwa wezzilit wussan, ma d aḍan ɣezzifit. Ad d-tban tafat ɣef 9, ɣef 3 ad d-yeɣli yiḍ. Meɛna deg unebdu mačči akka. Ussan ɣezzifit, alamma d 11 neɣ d 12 ara yeɣli yiṭij. Ussan ttiɣzifen, aḍan ttiwzilen. D wagi d lḥal n tmurt-agi. Ini-yi-d, keččini mbeɛd txedmeḍ la nationalité n tmurt-agi? Ala, almi sɛeddaɣ aṭas iseggasen. Aṭas iseggasen i teqqimeḍ ad tettraǧuḍ ad k-d-fken la nationalité, neɣ ala? Ahat tugadeḍ ur k-tt-id-ttaken ara. Ala, axaṭer yella di tmurt-agi lqanun i d-yeqqaren win ara yeqqimen dagi akter n 3 iseggasen, yesɛa lḥeqq ad s-d-fken la nationalité. Ur ḍlibeɣ ara la nationalité almi sɛeddaɣ dagi 17 neɣ 18 iseggasen. Ur tt-ḍlibeɣ ara almi i iḥettem fell-i lḥal, axaṭer nekkini d aɛrab, ṭṭfeɣ di laṣel-iw akked leɛwayed n tmurt-iw, yerna ḥemmleɣ aṭas tamurt-iw. الجنسية هي مرتبطة بالأصل. Ahat tikwal tettcedhiḍ tamurt n Tunes. Ma ttcedhiɣ tamurt-iw, ayagi d ayen ibanen. Ma ulac maḍi, ttruḥuɣ yiwet n tikkelt deg useggas, ɣas akken ɣlayet teswiɛt. Xeddmeɣ ayen umi zemreɣ i wakken ad tt-id-ẓureɣ xerṣum yiwet n tikkelt deg useggas. Axaṭer ḥemmleɣ tamurt-iw. Ḥemmleɣ Itunsiyen akked leɛwayed-nsen. Ḥemmleɣ lmakla n tmurt-nneɣ. Ɣas akken Ṛebbi ibeddel aṭas n leḥwayeǧ deg-i, ur ttuɣ ara laṣel-iw. Meɛna tessewwayem yiwet n lmakla di Tunes, ur tt-nessewway ara di Lmerruk. Lkusksi s lḥut. Ur tt-ḥemmleɣ ara, ay ameddakel, ah. Lkusksi. Ah, s lḥut. Lmakla-agi temxalaf si temdint ar tayeḍ. Itunsiyen merra ḥemmlen seksu s lḥut. Meɛna annect-agi d ayen yessewhamen, ah. Seksu s lḥut, ah. Icebbi Rebbi seksu ilaq ad yili s uksum n uɣelmi neɣ s uksum uyaziḍ. Mačči s lḥut, ah? Ala, xeddmen-t s iyuzaḍ, s uksum uɣelmi, s ubeqri, xeddmen-t daɣen s lḥut, mkul yiwen akken i t-iḥemmel. Tecfiḍ, a gma Dawed, mi akken i d-nɛedda seg ubrid-nni numru 27 i d-temla temɣart-nni? Tura kullec ibeddel, bnan deg umkan-nni yiwet n l'église. Nekkini, uqbel ad d-aseɣ ɣer la Suède, sɛiɣ ixemmimen i d-werteɣ si lɛadat-nneɣ ɣef wayen yeɛnan Lmasiḥ. Qqaren-d belli le pape d netta i yellan deg umkan n Ṛebbi dagi di ddunit. Qqaren-d ddyana tamasiḥit d aɛebbed n lmeṣnuɛat, d lmakla uḥelluf akked tissit n ccrab d wayen akk iḥermen. Qqaren-d daɣen ttɛebbiden Meryem. D nutni i d ssebba n ṭṭradat n iṣalibiyen, almi d-yekcem stiɛmar ɣer tmura-nneɣ i wakken ad nɣen lɣaci. D wigi i d ixemmimen i sɛiɣ ɣef Lmasiḥ. I kečč, d acu i telliḍ tettxemmimeḍ ɣef Lmasiḥ? Wwḍeɣ almi ɣileɣ belli Lmasiḥ ilul di tmurt n Ṭelyan. Almi d asmi ɣriɣ Linǧil i ẓriɣ belli Lmasiḥ ilul di tmurt n Palestin. Ufiɣ-t iqerreb-d mliḥ ɣer yidles n Waɛraben. Ih, tɣileḍ yeɛni imir-nni ḥaca Iṛumyen i yellan d imasiḥiyen? Ur tenwiḍ ara llan Waɛraben d imasiḥiyen? Lliɣ ttamneɣ belli ddyana tamasiḥit mačči n Waɛraben. Ɣileɣ n Iṛumyen kan. Tura fehmeɣ belli mačči d wid izedɣen kan di Luṛup, di Lalman neɣ di Fransa i d imasiḥiyen n tidet. Meɛna Ṛebbi iceggeɛ-d Lmasiḥ i ddunit merra. Amasiḥi n tidet d win yumnen deg wul-is belli Lmasiḥ yefka iman-is d asfel ɣef ṣṣalib. Ihi, ɣur-k keččini, d acu i d Legliz? Ɛni d lbenyan-agi? Legliz d kra n win yumnen s Lmasiḥ. Yal amasiḥi d afakan n Ṛebbi, yeɛni d amkan deg yezdeɣ Ṛṛuḥ n Ṛebbi akked wawal-is. D tagi ihi i d Legliz. S lmeɛna nniḍen, Legliz d terbaɛt n imasiḥiyen yettnejmaɛen wway-gar-asen. Mel-iyi-d, a gma-tneɣ Musa, d acu i k-isehlen lumuṛ alammi i tqebleḍ Lmasiḥ d amsellek n terwiḥt-inek? D acu, yeɛni, i k-yewwin tqebleḍ Lmasiḥ d Ssid di tudert-ik? A gma Dawed, teẓriḍ belli liman icudd ɣer wul. Ilaq amdan ad yeldi ul-is am akken xedmeɣ nekkini. Llant tlata leḥwayeǧ i yi-yewwin almi ldiɣ ul-iw i wakken ad amneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ. Nekni s imasiḥiyen numen belli Yasuɛ Lmasiḥ yezdeɣ deg wulawen-nneɣ s liman. Di tlata leḥwayeǧ-agi, tamezwarut d leqraya n Linǧil s tmeslayt n taɛrabt. Annect-agi iɛawen-iyi ad fehmeɣ mliḥ tamsalt n Lmasiḥ, ad t-cekkreɣ ɣef wayen yexdem ɣef ddemma n yimdanen. Tis snat, mačči akken sliɣ zik ɣef Ṛebbi i t-ufiɣ tura. Zik, ttagadeɣ-t. Ugadeɣ lɛiqab. Ugadeɣ times neɣ ǧahennama. Am akken akka i yella Ṛebbi. Ala, mačči akka. Uɣaleɣ ldiɣ ul-iw i Ṛebbi, ḥemmleɣ-t, axaṭer yeɛfa-yi ddnubat-iw s lmut n Lmasiḥ ɣef ddemma-w. Fehmeɣ belli Ṛebbi-agi d Ṛebbi n lmaḥibba. Yettraǧu-yi nekk yellan d amednub ad uɣaleɣ ɣur-s, ad qirreɣ s ddnubat-iw, ad amneɣ s lmut n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣalib. Ihi, ɣef annect-agi akk merra i tumneḍ yis. Lḥaǧa tis tlata, d ayen swayes d-ttcehhiden wid yumnen s Lmasiḥ. Ttwaliɣ kra n imasiḥiyen, yiwen deg-sen icehhed-d belli yettabaɛ lkif. Yenna-d, seg wasmi umneɣ s Lmasiḥ, uɣaleɣ d amdan ajdid. Ṭṭaxreɣ i yir tikli-nni deg lliɣ, ttẓallaɣ, ḥemmleɣ lɣaci, ttɛawaneɣ-ten s wayen umi zemreɣ. Yiwen yettabaɛ tissit n ccrab, wayeḍ yella yettaker, wayeḍ d aqettal. Ḥkan-d akk amek llan zik. Ɣef wakken d-cehden yemdanen-agi, d Lmasiḥ i ibeddlen merra tudert-nsen. Lmasiḥ mačči d nnbi am lanbeyya nniḍen yemmuten. Netta yeḥya-d seg lmegtin, mazal-it yedder, yettɛawan yal ass wid yumnen yes. Annect-agi d ayen ibanen, yettbeddil imdanen. Cchadat-agi ɛeǧbent-iyi, nnulent ul-iw. D ayagi i yi-yewwin almi sḍelbeɣ ula d nekk ad ibeddel ul-iw akked tudert-iw merra. Abrid n Lmasiḥ mačči d ddyana neɣ d leɛwayed, meɛna iceggeɛ-it-id Ṛebbi i wakken ad yemmet ɣef ddnubat n yemdanen. Netta tura yedder, yettɛawan kra n win ideɛɛun ɣur-s s liman akked tidet. I keččini, a gma Musa, d acu n wuguren i d-temlaleḍ mi tqesdeḍ ad tkecmeḍ deg ubrid-agi n Lmasiḥ? ليسوع المسيح. A gma Dawed, deg uguren i d-mlaleɣ llant snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, lliɣ ttxemmimeɣ ɣef liman di Lmasiḥ, ma d tidet d abrid n Ṛebbi neɣ ala. Qqareɣ-as, ahat ɣelḍeɣ, greɣ iman-iw deg ubrid n diri. Ugadeɣ ad iyi-iɛaqeb Ṛebbi ɣef annect-agi. Uɣaleɣ ikcem-iyi ccekk akked lxuf. Ttxemmimeɣ amek ara yi-yexdem Ṛebbi imi kecmeɣ deg ubrid-agi. Ur tḥeqqeɣ ara deg yiman-iw ma yella abrid-agi i tebɛeɣ d lebɣi n Ṛebbi neɣ ala. Lameɛna, tura ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, axaṭer yefka-yi-d lehna ɣer wul-iw seg wasmi umneɣ s Lmasiḥ. Ḥusseɣ belli abrid-agi i xtareɣ mi umneɣ s Lmasiḥ d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Amek i tɛeqleḍ ayagi, a gma Musa? Ḥusseɣ s talwit-agi i yi-d-yefka Ṛebbi ɣer wul-iw. Ḥusseɣ yerna fehmeɣ belli ayen i ɣriɣ di Linǧil d tidet. Tis snat, d lemxalṭa-w gar twacult-iw akked yimdanen nniḍen. Asmi d-usiɣ ɣer la Suède, imawlan-iw ẓran-iyi d ineslem, ɣas akken ur xeddmeɣ ara ayen d-yenna lislam, meɛna d ineslem deg yisem kan. Ṭṭfeɣ di lɛadat n waɛraben d yineslmen d wayen akk nniḍen. Amɣar n baba d lḥaǧ, d adyani. Lxaṭer-iw yebda yetqelliq. Uɣaleɣ nniɣ deg yiman-iw, amek akka ara amneɣ s Lmasiḥ mebla ma xebbreɣ imawlan-iw? Ḥusseɣ am wakken xedɛeɣ-ten. Ẓriɣ lemmer ad sen-d-iniɣ ad d-zzin akk fell-i am wakken d lɛar i xedmeɣ. Kečč tessneḍ leɛwayed n tmurt-nneɣ. Ad k-ttwalin d akafriw, d axeddaɛ, wwiɣ-asen-d lḥecma, uɣaleɣ ttẓallaɣ, deɛɛuɣ ɣer Ṛebbi. Ḥṣleɣ amek ara xedmeɣ. D acu i s-teṭṭalabeḍ di tẓallit-ik? Deɛɛuɣ ɣer Ṛebbi ad yi-d-yemmel amek ara xedmeɣ. Bɣiɣ ad iqenneɛ ixemmimen-iw, yerna ad iheggi ulawen n yimawlan-iw i wakken ad yi-d-fehmen. Imi ara tettẓalleḍ, tesɛeddayeḍ aṭas n lweqt di tẓallit? Ttẓallaɣ seg wul-iw, deɛɛuɣ ɣer Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ i wakken ad iyi-iɛawen mi ara ruḥeɣ ɣer yimawlan-iw ad sen-d-iniɣ. Di tazwara, lliɣ kukraɣ, ttnaɣeɣ d ṛṛay-iw ma ad ruḥeɣ ad sen-d-iniɣ tidet neɣ ala. Uɣaleɣ ɣelbeɣ iman-iw, qesdeɣ ad sen-d-iniɣ tidet, ɣas akken ẓriɣ ad ten-teqreḥ. Ayagi ahat yuɣal d taɛkumt ẓẓayen ɣef tuyat-ik, a Musa, a? D tidet, yuɣal-iyi d taɛkumt ẓẓayen. Di tazwara, am akken i k-d-nniɣ yakan, d ayen yeɛnan liman-iw gar-i d Ṛebbi, axaṭer mazal ur tḥeqqeɣ ara ma deg ubrid n tidet i lliɣ neɣ ala. Tis snat, d ayen yeɛnan tikli-inu gar-i d yimdanen nniḍen. Ur bɣiɣ ara ad swesxeɣ tawacult-iw imi umneɣ s Lmasiḥ. Uɣaleɣ ḥusseɣ belli liman-iw di Lmasiḥ yefka-yi-d ṛṛaḥa deg wul-iw akked talwit gar-i d Ṛebbi. Tura wwḍeɣ almi ḥemmleɣ tawacult-iw d yimdanen merra akteṛ n zik. Acuɣer akteṛ n zik? Axaṭer zik ɣileɣ lɛib-nni yellan deg-i, lɣelṭat-iw, ddnubat-iw, d wayen akk xedmeɣ n wayen n diri, yekka-d seg yimdanen nniḍen d wayen akk i ɣ-d-yezzin. Meɛna, seg wasmi ɣriɣ Linǧil, umneɣ s Lmasiḥ, ufiɣ belli deg-i i llant lɣelṭat-nni. Bdiɣ ttwaliɣ tidet akken tella. Tennefsusi teɛkumt-iw mi sen-d-nniɣ i yimawlan-iw umneɣ s Lmasiḥ. Yefṛeḥ wul-iw mi sen-d-nniɣ tidet. Ih, tegreḍ asurif ameqqran ihi imi txedmeḍ ayagi. D tidet, ur yeshil ara. Acḥal i kkiɣ ttnaɣeɣ d yiman-iw, meɛna mi muqleɣ ɣer taggara, ufiɣ d ayen yelhan. Imi yuɣal yethedden wul-iw, yerna ula d nutni fkan-as lqima i liman-inu. Axaṭer imi sen-d-nniɣ tidet di leḥwayeǧ am tigi, ẓran ur sen-skiddibeɣ ara deg wayen nniḍen. Nekkini umneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ, greɣ asurif, ulac tuɣalin ar deffir. Ihi ur tendimeḍ ara? Ur neddmeɣ, ur ttuɣaleɣ ɣer deffir, ma yebɣa Ṛebbi. Tesfehmeḍ-asen-d akka i yimawlan-ik? Ɣef leḥsab n wakken zemreɣ. Am wakken teẓriḍ, ur yeshil ara lḥal i umdan ad d-yessefhem ayen yettḥussu d wayen akk yeɛnan lecɣal n ṛṛuḥ akked liman. Meɛna, s lemɛawna n Sidi Ṛebbi, ssfehmeɣ-asen cwiya cwiya, almi i yi-fehmen. Ihi ar ɣur-k, awi-d kan imi sen-d-tenniḍ tidet ur teffireḍ ara fell-asen. Nekkini ur bɣiɣ ara ad ffreɣ fell-asen tidet, axaṭer imi umneɣ s Lmasiḥ di tmurt n lɣerba, ur ilaq ara ad ɣilen imawlan-iw mazal ṭṭfeɣ di liman-nni n zik. D lwajeb fell-i ad sen-d-iniɣ tidet, axaṭer d nettat kan i d lsas n mkulci, ula zdat Ṛebbi d tidet kan i inefɛen. Amek tella tura liḥala akked yimawlan-ik, a gma-tneɣ Musa? D lɛali-tt, am zik. Lḥemdullah, ur sɛiɣ ara uguren gar-i d imawlan-iw. Seg wasmi uɣaleɣ d amasiḥi, ɛaceɣ nekk d twacult-iw d warraw-iw 3 iseggasen di Tunes. Walan-iyi amek ttɛiciɣ, amek ttxemmimeɣ, walan amek lliɣ yid-sen. I nutni usan-d ar dagi ar ɣur-k? Ih, llan watmaten-iw i d-yusan ar dagi ɣur-i. Ihi ur k-ɣunzan ara, ur setḥan ara yes-k, ulac ugur gar-awen. Ur qbilen ara liman-iw di Lmasiḥ, meɛna nekkini d gma-tsen, mazal ḥemmlen-iyi. Tura, lḥemdullah, nuɣal neɛdel am zik, am wakken kra ur yelli. لاباس، الحمد لله. الحمد لله.